Sin agarrar o portal. Va, eso non vale. Esta é unha moi grande. Esta dela de estar. Ai, vente pa aquí. Tiñan bichos salvaxes. Ai, que toque. Ai, vou morrer. Esto como vai, este ritmo, hai que ir ao ritmo da música. Así baila alguna pareja de enamorados. Por qué? Mari Carmen, non te miraría, eh? Sin as mans, sin tocar as mans, sin as mans. Deixa la tona, eh? Sin as mans. Así! Olé! Ai, que igual. Eso é rapidez, eh? A min caeume. No, no, no. Como que chegou? Xa temos unha parexa ganadora. Aunque lle caiga algo, que volva a ganar. Debidos puestos y están preparadas para lanzarse a la gran aventura de esta carrera. Tamara la Caponata, primer puesto. Y ole entrada sensacional. Listas, xa. Que queiran dar dúas. Pero vos que levades aí? Unha volta sola. Preparados. A gusto do consumidor. Listos.